side, waving hands and thanking you all for being such an energetic gathering. Blink and you miss the chance of waving them back. Circle is playing a critical role in leveraging India's core national interests and making India a net security provider in the region. ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये संगम के उस साइड का नज़ारा है, आप देख सकते हैं इतनी ज़्यादा भीड़ यहाँ पे देख सकते हैं आप। The primary role of Indian Air Force is to safeguard the nation's sovereignty from external threats. But when called upon, it is equally proficient in Hold your breath as the helicopters return towards you all once again. These tactics are performed to quickly position the helicopter. Humanitarian and disaster relief operations. The Indian Air Force has shown exceptional dexterity for decades. Has secured the nation and has displayed remarkable human spirit during disasters beyond jurisdiction of boundaries. नज़ारा आप देख सकते हैं ये भारतीय वायुसेना की इस वर्षगांठ। The Indian Air Force is one of the largest and professionally acclaimed air forces in the world. The IAF over the years has transformed into a modern aerospace power that is capable of controlling and exploiting air. भारत के सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद के खिल सूक्त में प्रयागराज शास्त्री ब्रिज और झूसी की ओर उनका स्वागत करने के लिए बैठे हैं, तो तालियों से स्वागत कीजिए शिनुक्स का। करता है जहां अंग्रेजों के खिलाफ आजादी की लड़ाई लड़ते हुए महान क्रांतिकारी चंद्रशेखर आजाद ने अपने जीवन को मां भारती के लिए बलिदान कर दिया। यह केवल पक्षियों को हवाई क्षेत्र से दूर रखने के लिए। अंततः कोई भी समस्या उत्पन्न होती है तो आप कृपया अपना धैर्य रखते हुए शांत रहें। Therefore, I'm depicting how to get rid of tricky situations in time and making timely decisions to abort. दर्शकों, अब आप देखेंगे कि दोनों शिनुक हेलीकॉप्टर्स Ladies and gentlemen, look straight ahead and try to locate the two tricolored parachutes displayed by Master Warrant Officer Ravinder with more than 800 jumps to his credit and Junior Warrant Officer Avinash with more than 900 jumps to his credit. Please give a huge round of applause for the tricolored parachutes. दर्शकों, हमारे सभी वायुयोद्धा प्राण लेकर ही आगे बढ़ते हैं और प्राण लेकर क्या जोरदार तालियां मास्टर वार्ड ऑफिसर रविंद्र के लिए। अरे यार नीली और सफेद रंग की पैराशूट छतरी है और मैं आपको बताना चाहूंगा कि आसमान में आपको एक ग्रे कलर का पैराशूट भी दिखाई पड़ रहा होगा। अब इसके बारे में भी जान लें। लेकिन वारंट ऑफिसर अजय प्रताप सिंह भी आपकी तालियों का इंतजार कर रहे हैं। और अब Next coming in for a landing is Junior Warrant Officer Avinash in the tricolored parachute. राजकुमार एक जगह फोकस न कर, पूरा दिखावा लैंडिंग करते हुए। दर्शकों, अब आप जो देखने वाले हैं वो एक नया कारनामा है। हमारा वायु योद्धा जो ग्रे कलर के पैराशूट में है
उसके साथ है एक पैराशूट जिसको हम इंट्रूडर के नाम बाहर ले जाने। ये दोस्तों देख सकते हैं, और ये चौथा वाला लैंड करेगा भी, आप देख सकते हैं यहाँ पे। हाई एल्टीट्यूड लो ओपनिंग और हाई एल्टीट्यूड हाई ओपनिंग अभियानों के दौरान उपयोग में लाया जाता है। इसकी ऊंचाई लगभग 8000 प्लस होगी जहाँ से ये लैंड कर रहे हैं। के लिए 25,000 फीट की अधिक ऊंचाई पर ले जाने के लिए प्रमाणित भी किया गया है। और अब आपके सामने इसी पैराशूट के साथ आ रहे हैं सार्जेंट विक्रम। अरे यार रोको भाई लोगों को। Depicting unity in diversity, joining their hands together in multicolored parachute. The maneuver is being performed by Master Warrant Officer Mandal to the left with more than 1100 jumps to his credit, and Warrant Officer Rajkumar Tiwari to the right with more than 1000 jumps to his credit. ये हुई ना सब। देखना भी अलग होगा, वो देखो देखिए अलग हुए 1 2 3 देखो वो देखो अलग हुए। और भारत माता की जय करके स्वागत कीजिए हमारे इन दो वायुयोद्धाओं का। Coming in next is a sea parachute. Flying the saffron parachute, depicting the strength and courage which Master ये Warrant तीन Officer पैराशूट देख सकते हैं आप यहाँ पे, ये तीनों अलग हो चुके हैं, देख सकते हैं। दो एक अलग हुए, फिर ये दूसरे अलग हो चुके हैं, ये देख सकते हैं आप। ये सीन देख सकते हैं आप यहाँ पे। Ladies and gentlemen, let the ground shake with the magnitude of your applauses.